Chongmari o borang borang khe jongano vote kang bai chini nai. Bubagra long live. TWF long live. TMP long live. Kami kami, nogor nogor, Ampura bo, Kokomoni bo, Ponitra bo, Dupsora bo, Sadhubari bo, Mongol Chodini, Kokomoni bo, Rotonpuro, Poddomilo, Belphango, Barehadugo, Bubagra long live. Bwskangni TTAADC chongmari o borang borang khe jagano vote kang bai chini nai. Bwskangni TTAADC chongmari o borang borang khe jagano vote chini nai. Nogo nogo, kami kami, nogo nogo, kami kami, Kokomoni bo, Dupsora bo, Ponitra bo. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! TSF long live! Bubagra long live! Nogo nogo, kami kami, Dupsora bo, Kokomoni bo, Ponitra bo, Muchingbari bo, Mongol Chodini, Dupsora bo, Ampura bo, Rotonpuro, Kokomoni bo, Dupsora bo, Rotonpuro, Poddomilo, Barehadugo, Belphango bo, Jotoni khugo, Phaikha, phaikha, Tipra Motha phaikha. Harikha, harikha, BJP harikha. Harikha, harikha, BJP harikha. Keboni vote kwrwi, BJP vote kwrwi. Keboni vote kwrwi, BJP vote kwrwi. Harikha, harikha, BJP harikha. Bubagra ki, Bubagra ki, Bubagra long live. Brajrajnagar ADC village ni wngwi, wngkha chwng tini 1240 nong je booth office o chwng tini mass gathering rally khailainai. Tei chwng o jaga chini oro jotono uposthit tongo, chini zone committee ni member, ebong chini TWS ni member, ebong chini TSF rok bo tongo, YTF rok bo tongo, ebong senior citizen rok bo tongo. Chwng tini o jaga sana muchungo, chwng Bubagrani warriors hisabe, chwng tini Bubagrani je warriors wngwi, chwng Bubagrani je protinidhi, chini man gwnang James Debbarmani bono jitirina bagwi chini Brajrajnagaro, totally chini Brajrajnagaro chwng support khaiwi chwng bono tini mass rally khlainai thang tongo. Tini oro pal pal khe jotono phaibaijak. Chwng tabukno start khainai je chini protinidhi, chini man gwnang prathi James Debbarmano chwng bipul vote joy khaina bagwi chwng tini mass rally khailainai tini sanjao. Chwng tabuk kisa wngnai. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Hambai. Chwng tini tabuk mass rally khaina bagwi suru khaijanai. Nongni o je mass rally re boron simi bo jaga paithak jora thangnai? Kokomoni ni hoite suru khainai. Chini iko oro 40 nong, iko 1240 nong booth ni hoite, chini o road ni hoite chwng thanai Dupsora, Muslim Para, tarpore Pondit Ram, baya chini Mongol Chaudhary no cover khai chwng tini oro kaisa phaiya koi chwng tini o jaga kita sakai chwng oro program khailainai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ang kha, ang o 4012 nong ni booth president. Hambai.